Gudde Moien, ech sinn d'Michèle Pisani, Dir kennt mech vläicht scho vu mengem viresche Video. Ech si klinesch Neuropsychologin an diploméiert Sophrologin. A wéi Dir Iech vläicht kënnt erënneren, hat ech a mengem viresche Video ugekënnegt, dat mer elo giffen e bëssen Entspanung maachen. Entspanung, fir mat der aktueller Situatioun eens ze ginn, fir eise Stress a vläicht och e bëssen eis Angscht virun der Ongewëssheet ze geréieren. Wat mer do man, ass e puer Entspanungsübungen. Dat heescht, wat ech iech giff roden ass, Sëtzt iech enzwuesch oder leet iech, wann dat fir iech besser ass, wou et gemittlech ass fir iech, wou der à l'aise sidd. Dir sëtzt iech roueg gemittlech dohinner. Wann der op engem Stull sëtzt, loosst d'Been an rechtem Wénkel, net iwwerkräizt. D'Hänn kënnt der op är Been leeën, dir kënnt se awer och hänke loossen. Wat wichteg ass, ass bei all eisen Exercicen, et muss fir iech agreabel sinn. Ok, dat heescht wann eppes wat ech soen fir iech net agreabel ass oder fir iech net méiglech ass duerch ären AWC, da maacht et net, maacht wierklech just dat wat angenehm ass. Wat mer wäerte maan ass e puer déif Ootmungen, dat heescht mir ootmen déif an de Bauch a laang eraus. Wa mer anootmen, bléist de Bauch sech op a wa mer ausootmen, geet de Bauch erëm eran, wärend déi ganz Loft duerch de Bauch, iwwer d'Longen, duerch de Mond dann erëm erausgeet. Ech man iech et eng Kéier vir. Wat wichteg ass heibäi, ass dat d'Ausootmen ëmmer méi laang ass wéi d'Anootmen. Dat heescht mir ootmen an an dann erëm eraus. Wärenddeem konzentréiere mer eis op all eenzelne Kierperdeel. Och wann e Kierperdeel vläicht onangenehm ass, konzentréiere mer eis op déi angenehm Gefiller an deem Kierperdeel. Falls mer e Kierperdeel guer net méi spieren, da loosse mer deen einfach aus oder mir stellen eis e vir, wéi en ausgesäit, och wa mer e vläicht net spieren. Mir probéieren eis wierklech op déi angenehm Empfannungen ze konzentréieren. Wéi gesot, wat ech och wäert herno man, ass dat mer eng kleng Übung man während der während der Entspanungsübung, an dat ass déi hei. De Kapp ganz douce no vir an no hannen an dann dono de Kapp no riets an no lénks, hin an hier. Ganz douce. Ëmmer nëmmen sou wäit wéi angenehm ass, ouni ze forcéieren. Wann eis déi Übung net angenehm ass, da kënne mer déi och einfach ausloossen an dee Moment einfach nëmme roueg sëtzen an eis einfach op eist Genéck, op eisen Hals, op eise Kapp konzentréieren. Ech proposéieren, dat der iech elo gemittlech Plaz huelt, är Aen zoumaat wann der wëllt. Wann der iech net wuel dobäi fillt är Aen zouzemaan, da fixéiert e Punkt op der Mauer, um Plafond wann der gifft leien a konzentréiert iech einfach op dee Punkt. Lauschtert menger Stëmm no, maat einfach wéi der guidéiert gitt an entspaant iech. Voilà, mir sëtzen eis gemittlech zréck, mir maan eis Aen zou a mir konzentréieren eis ganz op eis Ootmung. Mir ootmen déif an de Bauch a laang eraus. Mir ootmen déif an de Bauch a laang eraus. Mir ootme roueg weider an da konzentréiere mer eis ganz op eise Kapp, op eist Gesiicht. Mir loossen all d'Muskelen an eisem Gesiicht lass, déi kleng Muskele vun der Stier, déi kleng Muskelen ronderëm eis Aen. Mir spiere wéi déi Entspanung erof iwwer d'Bake geet. Weider loosse mer all d'Muskelen am Gesiicht lass. Mir kommen erof bei de Mond a mir entspanen déi ganz Regioun ronderëm eise Mond. Mir spiere wéi déi Entspanung rof an eisen Hals geet, iwwert eist Genéck. Mir entspanen eist Genéck a spiere wéi déi Entspanung rof op d'Schëllere geet. Mir spieren eis Schëlleren, eis Schëllerblieder ganz entspaant. Mir loossen eis Schëlleren hänken a mir spieren, wéi déi Entspanung erof an eis Äerm geet. Mir huelen eis Äerm ganz bewosst wouer. Vläicht spiere mer och de Kontakt vun engem Kleedungsstéck op der Haut. Konzentréieren eis voll a ganz dorop. An da spiere mer, wéi déi Entspanung erof an eis Hänn geet, an all eenzelne vun eise Fangeren. Vläicht spiere mer e Kribbelen oder eng Wäermt an eise Fangeren. Mir huelen déi einfach nëmme wouer a genéissen dee Moment vu Rou. Mir ootmen roueg weider. Mir spieren dann déi Entspanung, déi vun eisen Hänn, eisen Äerm rof an eise Broschtkuerf geet, eise Réck. A mir spieren déi Entspanung, déi iwwert eise ganze Réck erof geet. De Bauch. Mir loossen all d'Muskele vun eisem Bauch, vun eiser Taille lass. Ganz relax. A mir ootme roueg weider. Mir spieren eise ganzen Uewerkierper, deen entspaant ass. A mir spiere wéi déi Entspanung rof an eis Been geet, eis Uewerschenkel, eis Cuissen, ganz entspaant. Mir loossen all déi Muskele lass a mir konzentréieren eis op dat Gefill an eisen Uewerschenkel. Vläicht spiere mer och e Kontakt vun engem Kleedungsstéck mat der Haut. Mir huelen dat wouer. Mir ginn eis bewosst vun deem Kontakt op eiser Haut, deen entspaante Kontakt. A mir loossen déi Entspanung iwwert eis Knéien erof an eis Wueden bis bei eis Féiss fléissen. Eis ganz Been sinn entspaant, eis Muskele si labber an eis Féiss, vläicht sinn se am Kontakt mam Buedem, vläicht och net, spiere mer ganz entspaant. Mir loossen all d'Muskele lass an eisen Zéiwen, vläicht spiere mer och hei e Kribbelen. Mir huelen dat wouer a mir genéissen eise Kierper an senger Entspanung, vum Kapp iwwer d'Genéck, d'Schëlleren, d'Äerm, eisen Uewerkierper, eise Bauch, Eis Been bis erof an d'Féiss si ganz entspaant. Mir halen eis Aen zou. A wa mer wëllen, kënne mer eng duuss Beweegung man, no virgenzeg an no hannerzeg mat eisem Kapp. Mir man déi Beweegung ganz lues a mir ginn och net ze wäit. Wärend mer déi Beweegung man, huele mer déi Empfannungen an eisem Genéck, an eisem Kapp wouer, ouni ze jugéieren. Mir spieren einfach nëmmen eist Genéck, eise Kapp wärend dëser Beweegung. A wa mer wëllen, kënne mer de Kapp elo vun enger Säit op déi aner dréinen, wéi wa mer giffen Nee soen. A mir konzentréieren eis wärend dëser Beweegung ganz op d'Empfannen an eisem Genéck, an eisem Kapp. Mir ginn net ze wäit a mir man déi entspanend Übung ganz duuss. Wa mer prett sinn, kënne mer eise Kapp rëm an seng normal Positioun bréngen. Mir loossen eis Aen zou, konzentréieren eis ganz op dat Gefill vun Entspanung an eisem Genéck, an eisem Kapp a mir ginn op eng Plaz mental an der Natur, wou et schéin ass, wou mer eis gutt spieren. Vläicht ass et e Bësch, vläicht e Feld, vläicht si mer och op der Plage, vläicht och an eisem Gaart. Mir stellen eis déi Plaz vir mat all eise Sënner. Mir gesinn d'Faarwen an d'Formen, déi eis ëmginn. Mir héiere vläicht Geräischer. Vläicht riche mer och eppes. A mir bleiwen an dëser schéiner Plaz an der Natur a mir genéissen déi Rou, déi Entspanung. Déi Entspanung vun dësem Moment vu Wuelbefannen. Mir bleiwen nach e bëssen an dëser schéiner Plaz an der Natur. Lo kënne mer lues a lues rëm an dëse Raum kommen, an deem mer eis elo befannen. Mir loossen eis Aen nach e bëssen zou. Mir denken dru wou mer am Moment sinn, wéi en Dag. A mir widderhuelen mental dat Wuert Entspanung, Entspanung, Harmonie. Mäi schéinen Dag, mäi schéinen Dag. A wa mer prett sinn, kënne mer eis Aen lues a lues opman, eise Kierper ganz lues erëm beweegen, eis Hänn, eis Féiss. Wëllkomm zréck an eisem schéinen Dag. Merci fir d'Nolauschteren.